Aprangsi kado kabe jirpo jirpi doan pantame nilin pen kardong na pajiriglo kardong nilipini nangli tumphan isi ningduk jin na hirjere sang nangli parju poni pansi sikiklo labang so hirjer nili non hejong karlitang inut alamet pu social worker literary person karlitang Pari Rongpi sar kai pansi panong poniklo ahir jermen Lammet Achiklo Longso tang tenon mangceng poniklo na doan ru Lammet kurupo atum pen atur kimiso nang singwe klaret pen kidu ajok sot Achiklo Longso nang kace palong abangpo pini nang birta pen thengso akot thengpi antarbu nang keklo pen mekri radu nang pen sajok je alamo cepadi nang ko pupenjo nang ta cicini tahaipo hako kohut det piarlo lam luna jir kiri sung o pupu kangdang apur kimu pen itirim tum asaimo son sinang karche theso atheke men kache pharlo kanimphru kedok itsu apornon kupusi unpo eseng me pen nang kachiu runang dora nang kajinsu nituma phan phong apharu ruphabang sumsia khaisu pen anpar ne pethek kangnon kibin bepin lamlun achu pirbinang kerengi arthole mit pedlo tami nangmo doan archusi Lammet pu pupen chikimoji thengno lanang kumlin amiraju